kembali lagi ke channel Amatea. Maaf, ini aku nggak munculin nama muka maksudnya. Ini mau ngeliatin lagi kalau jalannya itu super duper jelek banget, tidak bisa kelihatan. Nah, dan rumahku itu, kalian lihat nggak gunung di sana tuh? Nah, gunung di sana itu rumahku. Bukan rumahku sih, rumah ibu dan bapak ceritanya ya. Nah, ini jalanannya bisa dilihat lah ya kayak gimana. Jelek banget kan? Nah, kenapa aku berkali-kali bikin video ini? Karena mungkin Bupati Pandeglangnya belum buka lah ya, atau belum lihat channel ini yang saya buat. Ya saya sih berharap Bupati Pandeglang tuh bisa lihat lah kondisi yang ada di Kampung Jurung, arah Kampung Jurung. Ini sih namanya Kampung Gelecare ya, tapi masuknya ke Kecamatan Pasir Eri ya, Desa Pasir Eri ya, masuk ke Desa Pasir Eri. Nah, kalau kecamatannya Cipoucang. Tapi untuk jalan yang kesini doang nih yang paling super duper parah. Apakah kita nggak diakui sebagai warga atau bukan warga ya, penduduk ya, penduduk yang ada di Kampung Jurung ya? Soalnya ini jalannya udah lama banget nggak pernah dibenerin. Ini untung aja supirnya tuh ya udah handal banget, yang bawa mobil bawa jalanan kayak gini. Coba kalau yang nggak bisa, mungkin bakalan seredak seruduk dan nggak bakalan kayak gini gitu rasanya juga. Ini masih jelas kan ya videonya, masih jalannya juga masih hancur. Saya sih mau minta tolong, bukan mau ngelaporin ya, minta tolong aja biar ada perbaikan gitu loh di kampung saya ini. Soalnya cuman yang kesini doang deh yang jelek. Kalau ke yang lainnya tuh kayak Mengger, terus Cipoucang, terus Cilentung, terus yang itu tuh Batu Banter tuh, yang Batu Banter ke bawah tuh udah di hot mix ya. Tuh, kalau di sini nggak ada namanya hot mix. Yang ada jalannya bebatuan semua, atau enggak nih? Bisa kelihatan kan tuh berlubang-lubang banget. Ini saya sengaja video dari bawah, dari yang jelek sampai yang paling atas biar kelihatan gitu loh ya. Dan saya mau minta tolong siapapun itu yang jadi gubernur, bukan gubernur ya, yang itu loh, yang presiden, bakalan ganti presiden, otomatis ada ya pergantian DPR, terus yang pergantian bupati. Saya sih berharap banget buat minta diperbaiki gitu jalanannya. Duh, saya capek ngomong mulu. Saya kepaksa diperbaiki. Kenapa Mi? Saking maunya diperbaiki, Yes. parah gitu. Warga di sini sangat mengeluh. Di sini warganya nggak ada yang berani sebenarnya tuh buat ngomong sama kemungkinan kayak lurah gitu kan. Ya paling cuman bisa ngedumel lah ya, nggak berani. Dan orang-orang sini sebenarnya gaptek banget sama yang pegang namanya handphone. Ya mungkin karena emang aku orangnya centil, jadi apapun yang aku lihat, apapun yang aku pengen ngomong sesuatu gitu yang nggak disuka, makanya aku bikin video ini. Ini pun lebih masyarakat banyak yang ada di Kampung Jurung. Nah, saking banyaknya penduduk yang ada di Kampung Jurung itu nggak ada yang berani gitu loh buat ngomong ke. Ada juga sih beberapa yang udah ngomong. Yang jualan juga gendong anak, sangat Tuh kan, kasihan. kasihan. Aduh, ada kucing. Tuh, Aduh, ada kucing. gendong anak lagi. Tuh lihat, No, kan? Lihat kasihan. bawa anak Ini dua, dari lihat. atas tahu nggak sih kayak gini dia tuh, si ibu itu rela berjualan dengan keadaan jalan kayak begini. Dia turun naik loh. Bawa anak. Nah,
kebanyakan tuh ya pakai motor yang kayak gini nih. Kenapa dia pakai motor kayak gitu? Karena dia tuh takut nggak mau naik gitu loh. Sedangkan kan sekarang kebanyakan motor-motor tuh yang Matic, kayak Vario, Mio gitu kan. Tahu lah ya. Gak usah dijelasin kayak gimana juga. Nah, yang membuat ekstrim itu ya, bukan ekstrim sih. Jalan yang sangatnya lebih banyak, jelek banget. Noh, dari sini, saya aja takut. Ini dalam keadaan yang nggak hujan loh ya, panas banget gitu loh. Apalagi kalau lagi hujan, bener-bener nggak ada yang mau bisa lewatin di sini tuh. Pasti bakal mundur lagi. Kalau nggak mundur pasti pada jatuh. Kebanyakan sih di sini pada orang jatuh ya, maupun motor, mobil kalau lagi hujan. Enggak hujan aja keadaannya kayak begini, apalagi hujan gitu loh. Duh, bener-bener bahaya. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Aduh, duduk, serem kan? No, bisa lihat tuh. Tolonglah ya, yang lihat video ini, tolong kasih tahu kepada Bupati Pandeglang, warganya itu sangat membutuhkan perbaikan jalan gitu loh. Ini udah lama banget nggak diperbaiki. Ini udah berapa tahun ya? Kemarin juga ada pergantian lurah, katanya sih dana belum cair. Ya saya sih nggak tahu ya, itu entah cair entah gimana. Yang penting penduduk yang ada di Kampung Jurung ini sangat minta bantuan banget buat diperbaiki jalannya. Saya berkali-kali ngomong kayak gini ya, karena emang bener-bener butuh banget buat diperbaiki gitu loh. Karena saya sendiri kalau naik motor ke bawah sini, saya sendiri yang istilahnya nggak hamil lah ya, apalagi yang hamil, yang istilahnya anak-anak muda, itu sakit banget perut, tahu nggak sih kalau sering mondar-mandir ke bawah. Sedangkan kita di sini butuh banget kalau misalnya dari atas ke bawah itu butuh kayak buat cari makanan lah, buat sehari-hari ke Pandeglang. Kita kan selalu lewat sini gitu loh. Dan ngelihat keadaan jalan kayak begini ya kita terpaksa turun ke bawah. Kalau kita nggak turun ke bawah ya kita nggak makan gitu loh. Terus ya, buat bapak-bapak yang punya pejabat lah ya, punya apa ya, kayak yang kerja di kependudukan lah, harusnya sih bisa cek lokasi ke sini juga, jangan hanya yang berwenang. Oh ya, pihak-pihak yang berwenang, yang ada buat ngurusin jalan-jalan lah, jangan ngurusin yang udah jalan bagus dicor lagi, giliran dan jelek bukannya aja. bagus tambah jelek gitu loh. Nah ini bisa lihat kan, ini karena kita bawa ininya pelan-pelan gitu loh. Saya mohon minta ditanggapi. Iya nih, saya mohon banget, Tanggapilah. mohon dengan sangat-sangat mohon bisa dibantu lah ya, bantu buat perbaiki jalan ini. Karena yang di tempat-tempat lain tuh udah bener-bener hot mix, jalannya hitam, nggak kayak begini bebatuan. Orang-orang juga yang mau pengen main ke sini, yang pengen berlibur juga yang ada udah sawan duluan ngelihat jalan kayak begini. Belum lagi nih ya tanjakan nih, ada 2 lagi tanjakan. Itu bener-bener dah. Kakak saya aja, kakak ipar saya nggak berani buat naik motor turunan di sini. Saking jalannya jelek banget gitu loh. Kalau jalannya bagus, is okay lah ya. Sebenarnya di sini tuh ada tempat kayak wisata gitu loh. Itu jalannya jelek banget tuh. Dari Gilumar. Tuh. Sorry tadi
tuh. Duh, bismillahirrahmanirrahim. Jalanannya Masya Allah tuh, lihat. Kelihatan lah pasti. Masa nggak kelihatan sih? Duh, mudah-mudahan. Ini nih yang sangat mohon minta bantuannya yang ini. Ini banget yang minta dibantu yang ini nih. Karena aduh, bener-bener dah jalanannya itu bener-bener serem banget. Dak-dikduk nih sebenarnya nih ya. Takut kenapa-napa. Duh, alhamdulillah udah nyampe. Setidaknya nanjak dulu lah ya. Aduh. Lagi. Nah, mungkin ada beberapa orang yang tahu daerah sini, yang istilahnya warga sini. Cobalah mohon untuk diberikan kepada yang bersangkutan gitu loh, yang buat bisa mendanai jalan ke sini gitu loh. Jadi mohon banget bantuannya kepada Bapak Gubernur atau Ibu Gubernur Pandeglang. Warga Kampung Jurung sangat membutuhkan jalanan ya, jalanan. Ya udah, sekian dari saya. Ini udah hampir sampai karena yang saya butuhkan sampai sini. Tuh ya, setidaknya kalau di sini nggak begitu juga ya. Kalau misalnya emang ada sisa dana, tuh mohon lah ya buat dibantuin. Di sini banyak kok penduduknya, nggak hanya sedikit. Lihat aja rumah-rumah juga di sini udah lumayan kok. Jadi kalau kesannya kita kayak begini terus, kayak nggak diakui, tahu nggak sih, jadi warga Kabupaten Pandeglang. Apa kita harus ngungsi ke negara lain, apa ke kota lain? Kan nggak mungkin. Mereka juga di sini punya Aktivitas masing-masing. nah aktivitas masing-masing. Pencariannya ada di sini. Kalau kita ke tempat lain, otomatis kita juga harus punya cari kerjaan yang lain. Nggak bisa gitu loh. Jadi mohon banget nih kepada Bupati Pandeglang. Saya mohon banget buat Bupati Pandeglang tuh agar bisa ngeliat dan bisa memantau ke daerah Kampung Jurung, karena kita itu benar-benar sangat membutuhkan jalan ya. Saya nggak minta apa-apa kok, cuma minta dibenerin aja jalannya yang kayak selayak-layak kayak orang lain gitu loh. Bukan orang lain sih, kayak penduduk yang lain kayak Cipocang, Cimanuk, Mengger, udah bagus kok. Tuh jalannya jelek banget. Sekian dari saya mau turun. Saya juga udah ini ya. Bye. Halo, terima Sampai ketemu di channel selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.